Kini lah jadi, o rimbo gadang, o Rai Mah, rimbo gadang. Alai lagu lele mah, o kami pelam, o kami pelam. O kini nak kami, o kambang pulo, o Rai Mah, kambang pulo. Muaro Labuah, Solo Selatan, Solo Selatan. Tasabuik juo rumah gadangnyo, rumah gadangnyo, o Rai Mah. Lagu lamo takana juo, takana juo. Pambangkik bana, batang tarandam, batang tarandam, o Rai Mah. Alai, o alai, alai, tabangkalai lah nan kanduang. O tabanglah pipih, o duo tigo, o Rai Mah, lah duo tigo. Alai lagu lele mah, o tabangkalai, o Rai Mah. Kini nak kami, o ulang juo, o Rai Mah, ulang juo. Waalaikumsalam. Kami, o ulang juo, o Rai Mah, ulang. Wah, assalamualaikum. Masuk, masuk. Ha. O kini nak kami, o ulang juo, o Rai Mah. Ah, masuk. Ah, salam. Ya. Ulang juo. O kini nak kami. Ah, salam, masuk, masuk. Ha. Ulang juo, o Rai Mah. Wah, salam, masuk. Tibo, Andre, ya? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ye. Kua kami cako mandanga dek jauah tu nah, dari Kapau ah. Bayo bunyi-bunyi saluang-saluang. Suliang. Suliang India tu bunyi nak. Saluang apo tu, Kek? Ah, itu tu namonyo saluang panjang. Oh, saluang panjang. Saluang panjang. Mandayu gua. Ah, tu. Maimbau kami inyak ngaso balai pipo lah kan. Iyo, iyo, iyo. Ya. Di mano aso, Yek? Saluang panjang patik tigo tu asalnyo dari Sungai Pagu. Woi. Oh, awak punyo. Aduh. Awak punyo tu. Iyo, sampai awak bana kironyo. Ah, iyo. Jadi, kami dek mandanga cako deh. Pengen barajo, pengen tahu lo kami, kan. Oh, pengen tahu barajo, mamatik. Mamatik. Ah, iyo. Ah, iyo. Ah, kuat, kuat, kuat. Ah, kuat, kuat. Eh, saluang. Walai, bagi, bagi. Pilih, pilih, pilih. Ah, tu. Rancak tu ado. Mano? Kok gek, gek? Ah, ya. Hah? Kok, oh, kok. Nak ikut, ambo ikut. Kok, mano, mano, mano? Ah, tu. Ah, cubo, cubo, cubo. Ah, tu ayek mambuek mukali no tu. Iya, iya, iya. Mantap, ye. Gek. Saluang, apa? Ya, saluang panjang, saluang sing. Saluang panjang patik tigo. Tigo. Ya. Bapo main yang pertamo no, gek? Oh, main pertamo no. Ya. Ah, anu itu. Main pertamo no tu namonyo imbauan. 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 Huh, dah. Nah. Amak arang Dun. Andre ko ado, ado nek Dun, Andre. Papua, Andre. Andre. Ah, imbauan. Istilah no imbau kan samo jo awak makan. Bismillah namo. Oh, bismillah. Ah, pembukaan. Ah, tu. Sunang abu-abu tu hilang. Andre. Ah, tu. Ado dak syarat no, ye, kami wajib ko? Atau Ah. Pakai ayam ke dak? Ah, tu ayam kami. Ah, ndak ado doh. Masalah no, ndak ado nan pakai syarat kalau basaluang dulu, dulu no. Basaluang ko urang baraja di rumah kosong tampek pamujangan. Rumah kosong? Apo pamujangan? Nan ado, ya? Pamujangan ko apo? Ah, betul. Ado rumah kosong urang, di nen mamujang situ nen mudo-mudo yo. Laki-laki je nak? Laki-laki mangkali tu. Yo. Yang balagu nah? Zaman kini posko namo no. Oh, posko. Berarti gek sai posko tu emang tu yang saluang yo. Kalau kini ndak, urang main parang, parang, parang. Main HP. Belek, belek, belek. Apo ni nak urang kuah? Ah, dari HP, HP ndak pe muko nah. Ya, ya, ya. Aduh, lai. Tu yang balagu siapo, ye? Yang balagu nah? Nan malagu no lai laki-laki samo laki-laki yo, namo no rumah pamujangan, tapi baleh pantun taruih. Oh, baleh pantun. Yo. Ado nan paruntuangan, ado nan muda-mudi. Ha, tu. Pakai lagu saluang agak? Ado. Namo lagu no, oh, nan partamo imbauan. Imbauan. Ah, nan kaduo tu lagu tenggi. Oh, lagu tenggi. Ah, tu ado lagu duo-duo. Lagu balem-balem. Urang basiang. Basiang. Raima. Raima. Ah, tu. Banyak lagu tu, Andre. Banyak tu. Yang mantap tu? Nah, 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 itu apo tu? Nah, nah, tu tu. Kini ko awak jo imbau no lau. Imbau. Kenapa kek bismillah, bismillah tu, ah? Oh, bismillah. Ah, ya. Ah. Lengong ayek, Mambon. Lengong ayek, Mambon. Dor, oh, dor. Mano? Ah. Ya, Dor. Cantik, kawan. Ah, cubo tu lo. Ah, jan panjang-panjang mano. Ang bunyi ambulan, bunyi ambulan, itu yang ambulan, tu ambulan, tengok nah. Ah, ya, bi entong-entong kali. Ah, lengong ayek. Lengong ayek, ulang baliak. Sulit, Dek. Ayek. Ah, cubo, cubo, cubo. Ah, tu. Eh, cubo basamo, Dek, basamo. Ah, nak namo, tuek na ayek lah. Tuek na ayek. Basamo lah, ya. Jadi, ya. Ah, tu. Ah, tu tinggi tu. Itulah nah. Ndak, no, no duo. Duo buah. Ado nan ganda no. Duo buah tu. Ah, nan ganda ya. Ganda lai. Ah, lengong ayek, Bon. Ah, cubo, cubo. Ah, tu nan ganda tu, Bang. Ah, salah. Apo bunyi? Ang mentong, mentong ya. Iyo, iyo, pakak, pakak, pakak utang. Serius lang, Don. Itulah. Nah, cubo lihat. Yang bawah. Eh. Lengok, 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 Yek, ulang. Ah, ndak samo-samo je, Yek. Ya. Kalau basamo hebat lah. Kalau basamo hebat lah. Ah, iya. Iko lip sync nah. Ah, iya. Bali kat 10 ko sudah. Iyo, iyo. Ado dendang ko, ado lagu no. Ayo lagu no. Nah, borak nah. Mengenge, ne, ne, cako apo? Oh, Raima, Raima. Nah, oh, Ima. Raiman. Ina tu. Ah. Etek kadai tu. Lah, lah, danga lagu no. Lagu no, lagu Raima. Bia Icik nan mambaokan. Oke, Cik. Eh, Cik, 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 Cik. Lagu Ima-Ima, Cik. Yo. Lagu Raima tau. Ah, boncik, boncik, boncik. Boncik. Cubolah. Raina, Cik. Raima. Eh, Raima lah. Nan baburuka, oh, padang salah Raima. Banyak-banyak ni ada. Ah, tu. Cubo, cubo. Eh. Di mana mandok kan? Nanti lo, no ado nan ganda no. Oh, nan ganda lah. Nan ganda no. Oh, iya. Balampin lo kami ko. Ah. Dangan Icik mambaokan, dangan Icik mambaokan. Ho dapek lah ruso, oh, balang kaki, oh, Raima, eh, balang kaki. Ruso, balang kaki. Oh, Raima, lai balang kaki. Anak urang Sabuak Andaleh kini mah, singgah ka rumah Sutan Mudo nan Kanduang, singgah ka rumah Sutan Mudo nan Kanduang. Bia bibi anak tandek Andre, asa lai duduak di S2 Andre, asa lai duduak ka S2 Andre. Tuan babungo balun. Marantau dulu lah Tuan Buruang dahulu. Di rumah balun lah sayang paguno balun. Di rumah balun lah sayang paguno balun. Sanang lai saleco indak udai, adiak di rumah batinggakan kini mah, adiak di rumah batinggakan. Indak den pasan baju nan rancak isuak ado, usahlah kasiah diduokan sayang den, usahlah kasiah diduokan sayang. Patahlah tumbuah. Ilang baganti. Patahlah tumbuah. Ilang baganti. Rumah gadang sambilan urang kini mah, lah salah jangku do balari kanduang den. Oh, salah jangku do balari kanduang den. Kaco pacah minyak tabuang kini mah, bangun lah bebas ka nagari sayang eh, bangun lah bebas ka nagari sayang eh. Silang kayu dalam tungku, kini lah olalai. Adaik jo sarak Minangkabau, barek aua jo tabiang. Silang kayu dalam tungku, kini lah olalai. Nagari gawang. Pai bajalan. ka Padang Panjang. Antahlah tumbuah hilang baganti. Sinan api mangko iduik kini lah olalai. Kincalang biduak arang Sungai Pagu, bidayuang sambia manungku. Demikian telah sama-sama kita saksikan karya dari komposer Andre Perdana Putra, S.Sn., sebagai pemenuh tugas akhir pasca sarjana Institut Seni Indonesia Padang Panjang, dan semoga dapat mencapai magister seni. Amin. Oke, kepada pendukung karya, disilahkan untuk berdiri di sini. Seluruh pendukung karya. Hormat dulu. Ya. Diimbau kepada pembimbing karya, Bapak Doktor Rafiroza, S.Sn., M.Sn., dan Bapak Ediwar, S.Sn., M.Hum., Ph.D. Dan kepada kedua orang tua dari Andre Perdana Putra, S.Sn. Dan terima kasih untuk semua yang telah hadir pada hari ini. Dan terima kasih banyak kami ucapkan kepada Ketua Penguji Bapak Doktor Asep Saipul Haris, S.Sn., M.Sn., dan anggota penguji dari Bapak Yusril, S.S., M.Sn., anggota penguji dari Ibu Wilma Sriwulan, S.Sn., M.Sn., di mana pun berada. Saya Dona Liana, S.Sn., selaku pembawa acara malam hari ini mohon undur diri dan sampai ketemu di lain waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.